Yn dy law y mae'r amserau, ti sy'n trefnu nyddiau i gyd. Ti yw'r lluniwr y cyfnodau, oesoedd a blynyddoedd byd. Rhodd y fentrif ar y flwyddyn newydd hon. Yn dy law y mae'r amserau, oriau'r borau a'r prynhawn. Ti sy'n rhoddi y tymhorau, amserhau a chasglu'r grawn. Gad dim dreulio oriau'r flwyddyn yn dy waith. Yn dy law y mae'r amserau, amser gwynfyd, amser croes, amser iechyd, digymylau, a chysgodion diwedd oes. Gad i mwyach dreulio nyddiau yn dy law. Emyn 71. Mae'r darlleniad yn dod orfa o Efengyl Mathew, Pennod 2 ac adnodau 1 i 18. Wedi'r Iesu cael ei eni yn Bethlehem, Judea, yn nyddiau brenin Herod, daeth Cerddedion o'r dwyrain i Jerusalem a holi, ble mae hwn a anwyd yn brenin yr Iddewon? Oherwydd gwelson ei Cerdded ar ei chyfodiad a daethom i'w aroli. A phan glywodd y brenin Herod hyn, cythryddwyd ef, a Jerusalem gydag ef. Galwodd ynghyd yr holl brif offeiriaid ac ysgrifenyddion y bobl, a holi ganddynt ble yr oedd
y Meseia i gael ei eni. Ei hateb oedd ym Bethlehem Judea oherwydd felly yr ysgrifennwyd gan y proffwyd. A thithau Bethlehem yng ngwlad Juda, nid y lleiaf fwyd o'r lawer ymysg y tywysogion Juda. Canis ohono ti y daw allan ar wynydd a fydd yn ddigael ar fy mobl Israel. Yna galwodd Herod y Cerddedion yn ddirgel ato, a holodd hwy yn fanwl pa bryd oedd y seren wedi ymddangos. Anfonodd hwy i Bethlehem gan ddweud, ewch a chwiliwch y fanwl am y plentyn. A phan byddwch wedi dod o hyd iddo, rhowch wybod i mi mwyn i mina hefyd fynd a'i addoli. Wedi gwrando ar y breni, aethant ar eu taith, a dyma'r seren a welsant ar ei chyfodiad yn mynd o'i blaen hyd nes iddi ddod ac aros uwch ben y man lle roedd y plentyn. A phan welsant y seren, roeddynt yn llawen dros ben. Deithant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda Mair ei fan. Syrthiasant i lawr a'i addoli ac wedi agor ei trysorau offromasant iddo anrhegion, aur, a thys a myr. Yna, ar ôl cael ei rhybuddio mewn breuddwyd i beidio a dychwelyd at Herod, aethant yn ôl i'w gwlad ar hyd ffordd arall. Wedi iddynt ymadael, dyma'r angel yr arglwydd yn ymddangos i Joseph mewn breuddwyd ac yn dweud, cod a chymer y plentyn a'i fan gyda thi, a ffo i raif, ac aros yno hyd nes y dywedaf wrthyt. Oherwydd y mae'r Herod yn mynd i chwilio am y plentyn mwyn ei ladd. Yna cododd Joseph a chymerodd y plentyn a'i fan gyda gefn i'w nos, ac ymadael i raif. Arhosodd yno hyd marwolaeth Herod, fel y cyflawnwyd y gair a lefarwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwydi, o raif dy gwelais y man. Yna, pan ddeallodd Herod iddo gael ei dwyllo gan y Cerddedion, aeth yn gynddeiriog a rhoddodd orchymyn i ladd pob bachgen ym Bethlehem a'r holl gyffiniau oedd yn 2 blwydd oed neu lai, gan gyfrif o'r amser yr holodd y Cerddedion. Felly y cyflawnwyd y gair a lefarwyd trwy Jeremia proffwyd. Clywyd llef yn Rama, wylofain a galaryw dwys. Rachel yn wylo am ei phlant, ac ni fynnau ei chysuro am nad oeddent mwy. Diolch yn fawr i Robin am gyfyd at yr panel ac arweinio yna a'r darlleniad hefyd. Dyn ni am ymuno i ganu ffigwr yn mynd 263 a meddwl am yr doethineb yna sydd yn fwy gwerthfawr a miloedd o arian ac air. Y ddeiar am dan a'i thrysorau, ond geiriau fy niw bydd yr un. Bywyd tragwyddol i'w nabod, fy mrhynwr yn ddiw ac yn ddyn. A bod y flwyddyn honno, dyn ni yn y cyfnod yma, daeth blwyddyn y ceithion i ganu. Roedd meibion y geisglyd ynghyd a seiniwn drwy'r nefoedd a'r ddeiar o ddoniant i brynwr y byd. Mae hi'n flwyddyn o jubili arno ni ers i'r arglwydd Iesu Grist ddod i'n plith ni. Mae'r rhyddid wedi ei gyhoeddi ac ar ddechrau blwyddyn fel hyn, dyn ni'n diolch am yr efengil ac am yr rhyddid hwnnw yn yr arglwydd Iesu Grist. Ganwn ni felly 263.
doethion yna, haethe bron yn ystwyth arno ni, yn gwneud peth does yn dod i geisio yr hwnnawned i fod yn frenin yr Iddewon. Gawn ni ryw feddwl am yr hyn y mae Paul yn ei ddweud am doethineb hefyd, ac sut y dylen ni gerdded yn y doethineb hwnnw. Da ni wedi bod, ac mae llythyr at yr Effesiaid wedi bod yn cynnig penawdau hwylus iawn i ni dros y cyfnod diwethaf yma mewn gwirionedd, goleuni ar y Nadolig, a chariad cyn hynny, ac undod i'r corff. Ac y mae Paul yn yr ychydig adnodau yma dwi am ddarllen o'r 5 bennod yn sôn am gerdded mewn doethineb a byw yn ddoeth felly. Ac ar ôl sôn am y goleuni hwnnw sydd wedi codi arno ni, a dyfynnu o'r ysgrythyr a charalleirio y proffwyd Eseia, deffro di sydd yn cysgu a chod oddi wrth y meirw, ac fe dywyna Crist arnat. Felly, gwyliwch eich ymddygiad yn ofalus, gan fyw, nid fel rhai anoes, ond fel rhai does. Daliwch ar eich cyfle, oherwydd y mae'r dyddiau'n drwg. Am hynny, peidiwch â bod yn ffôl, ond deallwch beth yw ewyllus yr ardwydd. Meddai Paul, bryd hynny, bod y wawr wedi codi, bod blwyddyn y ceithion i ganu wedi dod, bod y dyddiau yn dal yn drwg. Felly roedden nhw yn hyfnod geni Iesu Grist, a dyn ni'n cofio Herod bryd hynny a'i gynllwyn dieflig i ladd y bechgyn yn y Methlehem, oherwydd bod o'n teimlo bygythiad yn ei erbyn. Ac allwn ni ond dychmygu yn arallwn sut y mae un beniad yn byd ni yn meddwl beth sy'n mynd drwy i meddwl nhw, beth sydd yn bygythiad iddyn nhw. Be falle pobl gyda phwer yn fodlon i wneud mwyn cadw'r pŵer hwnnw. Felly, gan fod yn ymwybodol bod ni'n fyw eto ar drothwy blwyddyn newydd, a dyn ni'n dymuno blwyddyn newydd dda, a bendithiol ein gilydd, dyn ni'n gwybod bod y dyddiau yn drwg, bod y bethau drwg yn digwydd, ond dyn ni'n diolch y goleuni yma sydd wedi codi arno ni, wedi tywynnu arno ni yn Iesu Grist. A dyn ni'n rhodio yn y goleuni hwnnw ac mewn doethineb hefyd. Dwch i ni gyflwyno'n hunain felly mewn gweddi ymhellach ar ddechrau blwyddyn. Mewn ni gloi gyda gweddi'r teulu, gweddi'r ardwydd. O ddiwein tad, dyn ni'n diolch i ti am gael cyflwyno'n hunain i chdi. I ddiogelwch di dy hun ar ddechrau blwyddyn fel hyn. Yn diolch i ti arglwydd o fod ti'n yn galw ni ynghyd i daddoli di ar y sul fel hyn. A hithen yn sabos yn una'n cael gorffwys arglwydd yn hwng ni'n gilydd o gwmpas dair ac mewn addoliad arglwydd wrth i ni ddwy'n gogoniant i ddenw di dy hun yn hyd yn y lle hwn. A dyn ni'n diolch i ti arglwydd wrth i ni wneud hynny, yn bod ni'n cael ymuno hefo'r eglwys ledled deuawd. A dyn ni'n diolch i ti am yr eglwys honno. Rhai wedi codi, eraill i godi eto, ac i ni ddod yn ddydd ar hynny. Dyn ni'n diolch i ti o dad am bob cysylltiad sydd gennym ni. Yn diolch i ti fel yr wyt ti'n dwy'n ni'n agos ac yn creu cysylltiadau rhyngddo ni. Diolch i ti am Neges yn addaeth o'r India y bore yma'n dymuno blwyddyn newydd dda i amryw sydd yma, oherwydd bod nhw wedi bod yma yn ymplith ni arglwydd ac yn nabod rhai ohono ni, ac wedi cael llawenhau yno ti hefo'n gilydd yn ymplith ni. Arglwydd bendithia nhw'n ei gwaith ac yn ei cenhadaeth yno yn yr India. Dyn ni'n cyflwyno eglwysi sydd dan orthrwm i chdi. Y bobl sydd
yn codi heddiw i flwyddyn newydd heb wybod beth fydd yn aros yn stor ar eu cyfer nhw. A dyn ni yn gofyn arglwydd ac yn gwybod i bod nhw'n ymwybodol. Yn gofyn i tiw cysuro nhw gyda thair ac i ti fod yn arweinydd cadarn iddyn nhw ac yn un fydd yn ei diogelu nhw y flwyddyn hon fel bob amser ac y canw chdi yn graig gadarn o dan ei traed siglo popeth arall o'i cwmpas nhw arglwydd. Mewn llefydd fel Myanmar, Nigeria, yr Aifft i raddau, gwledydd y Dwyrain Canol arglwydd. Llawer gwlad a lle arall, lle mae hi'n anodd i fod yn tystio i chdi arglwydd. Nid i fod yn rhoi y ddewder a thnes iddyn nhw. Ac i ni'n arglwydd, mewn gwlad lle mae'n lawer o ddifrawder, lle mae'n lawer o gefnu wedi bod arnat ti arglwydd. Da ni yn gofyn i ti'n helpu ni'na ar ddechrau blwyddyn fel mae'r gair yn sôn ar yn cyfer ni, i fod yn manteisio ar bob cyfle rwy ti'n ei roi i ni. Oherwydd bod ni'n gwybod bod yr amser yn brin, a bod y dyddiau yn drwg, a bod isio llenwi'r lle a tholeini ddilyn arglwydd. Da ni'n gofyn i ti'n gwneud ni'na yn gyfryngau deheuedd a thgariad o leini ddilyn a'n llenwi ni arglwydd efo doethineb dy ail. Fel pan ni'n ei ymrwymo ar ddechrau blwyddyn i ddilyn di yn ffyddlonach ac i bori ac i fyfyrio fwy yn dair a tharweiniad i ni. Bendithio pawb sydd ar y meddwl ni arglwydd, rhai sydd mewn gwendid ar hyn o bryd, rhai sydd wedi derbyn triniaethau o dad, nid i fod yn iechyd ac yn gwmni ac yn ddiddanwch iddyn nhw. Rhai sydd mewn gwendid arglwydd ac unigrwydd, byddai i chdi fod yn gysur o'i cwmpas nhw arglwydd. A rhai sydd eto'n galaru, nid i fod yn oleini ac yn gwmni cyson a ffyddlon iddyn nhw. Ac yn orthwyon ni arglwydd i aros mewn ysbryd o wedi. Drosom yn gilydd, dros yn teuluoedd yr rhai rwy ti'n rhoi, cysylltiad y pherthynas i ni a nhw. I ni gael gweddio trostyn nhw. I gael gweddio arglwydd ar ei ti i cadw ei cynnal. Ac ar ei ti i'w harwain nhw arglwydd trwy dair a trwy ddoleini di dy hun yn Iesu Grist. Bwyso fwy arnat ac i wybod y gras yna sydd i'w gael yno ti a'r bendith sydd wrth adnabod di dy hun yn ddiw ac yn ddyn i gyd yn deimlo yn holl gwendidau ynghyd, yn ddiw i gario rosedd ar ddiafol cnawd a byd. Weithiau ni arglwydd wrth i ni gofio am rai sydd angen yn gweddiau ni ar hyn o bryd. A dwch i ni ddeud mewn tawelwch a chofio ger bron gorsedd gras amdanyn nhw hefo'n gilydd. Drod y fendith, drod y leini, ac amdanyn nhw'n ddygariad mwyn Iesu Grist. Byddwn ni'n gofyn i ti'n bendithio ni wrth i ni gydweddio. Y patrwm yna o weddi, roddais di deulu'r ffydd, byth ddisgyblion ac i bob disgybl byth oddi ar hynny. Dwch i ni gydweddio fel i'r arglwydd. Ein tad, y hwnnwyn sy'n yn efo, sancteidiad celed y deyrnas, neled eryllus, Neges yn y neb, felly ar y ddeall. Dyroi ni heddiw yn parad yn un. Fel yma ddiw ni'n ac arwain ni brofedigaeth. Disir gwared ni rhag drwg, canu seilo ti wedi ydnas, a'r nerth a gogoniant yn oes fysioedd. Amen. Dwch i ni ganu ymhellach, felly. Llyfr yn 710, dwi'n iawn?
Efo. 710 enyn gan Elfed. Arglwydd Iesu, disgyn gerdded trwy y byd yn ôl dy droed. Collodd neb y ffordd i'r golwg wrth y ganlyn i erioed. Ac wrth i ni gerdded yn ôl troed Duw, dyn ni'n cerdded mewn doethineb ac yn oleuni gair Duw ar y cyfer ni'n llusau ni'n traed ac yn llewyrch i'n llwybr. Rhif 710. Wel, gyfnod i ni gofio am y Doethion. 3 gŵr does, yn y 3 anrheg does, beth bynnag yn does yma yn lawer o ryw jocs wedi'w gwneud ynglyn â'r Doethion yma, ac a oedd posib ffendio rhai neu peidio. Doedd ddim posib gwneud drama'r geni y tu allan i Downing Street, mae'n debyg. Allan nhw ddim dod o hyd i 3 gŵr does, felly dudodd rhai. A dyn ni'n meddwl amdanyn nhw. Yn dod, a oedden nhw'n gall, dydwch, yn dod bosib filoedd o wylltiroedd yn teithio, fel Beonineb, yn teithio cyn y Nadolig i weld ryw ffeiriau Nadolig ymhell i ffwrdd. Nwthau yn teithio mwy, nid gyda ryw gair crand, ond gyda chamelot yr anialwch trwy'r fod, ac yn dod ac yn cymryd eu hamser i ddod. Ac yn doeth oherwydd bod nhw'n fodlon fuddsoddi yn yr daith yma, yn y prosiect yma, dod ei geisio hwn aned i fod yn brenin yr Iddewon. Ac maen nhw'n cael hyd iddo nhw, yr un sydd yn oleuni i'r cenhedloedd, a'r un y mae Paul yn sôn amdano fo, ac yn sôn am doethineb Duw yn cael ei rannu yn Iesu Grist i bawb o'r cenhedloedd gwahanol ar wyneb daear. Ac maen nhw y cyntaf
i ddod mwyn ei addoli, ac mwyn ei weld, mwyn gweld beth ydy, a be mae Duw yn ei wneud. Da ni'n gwybod sut y derbynion nhw'n yr arweiniad yma'n iawn. Fe wydodd ni bod a nelo'r seren ar daith, ond allwn ni ond meddwl bod yna ryw oleuni dwyfol wedi dod i'w meddyliau, a ryw oleuni ar yr addewid yna oedd ynglyn â hwnna a byddai'n cael ei enni i fod yn brenin yr Iddewon. Byddai'n dod ar ddyd, byddai'n dod i fod yn dywysog tangnefedd. Beth hawyddan nhw, beth oedden nhw wedi glywed? Oedden nhw'n fodlon mentro ar hynny, a gweld yr hyn o Dduw am ei wneud, a'r cynllun yma oedd ar un cael ei ddatguddio ar gyfer y byd yn gyfan. Felly, yma nhw'n cerdded mewn doethineb oherwydd bod nhw'n ceisio'r arglwydd yn dod i waddoli ac yn gwybod i bod nhw'n byw mewn dyddiau drwg. Bydd nhw ddim hybio Herod ar ffordd adre i ddweud wrth oedd o lle oedd y plentyn, bydd ar yn mynd adre ar hyd ffordd arall. Oedden nhw'n gwybod beth oedd ei fwriadau fo. Oedden nhw ddim yn sic, fel mae rhywun yn dweud. Nid ddoe ei ganed nhw, yr oedden nhw yn gallu dirnad bod wnelo'r dyn yma, bod y dyn yma ddim yn genuine yn ei fwriadau. Ac y mae, os ydym ni'n ceisio goleuni'r arglwydd, y mae o'n yn cynorthwyo ni dydy i fyw yn yr oes bresennol yma, lle dyn ni ddim yn siŵr o amcanion a cymhellion bobl o'n cwmpas, ond dyn ni'n cael gras i fyw yn y goleuni hwnnw sydd yn dod â doethineb i ni ac yn cael nerth i rodio mewn doethineb. Felly, mae Duw yn datguddio i doethineb i ni yn Iesu Grist ac yn datguddio y doethineb yna trwy'r eglwys, trwyddo chi a fi ac meddwl o'r blaen yn y llythyr yma. Paul sydd yn dweud amdano fo'i hun i mi y llain a'r lleiaf o'r holl saith, yr holwyd y rodd rastron hon i bregethu i'r cenhedloedd anchwiliadwy olwyd Crist, ac i ddwyn i'r golau, gynllun y dirgelwch a ddyn guddiedig oesoedd yn niw, creawdwr bob peth, mwyn i'r sblander am ryfal doethineb Duw gael ei hysbysu yna trwy'r eglwys i'r tywysogaethau'r awdurdodau yn y nefolion leoedd. Bod o'n cyhoeddi Iesu Grist, oherwydd mae dyma gynllun Duw ar gyfer datguddio i ddoethineb ei hun i'r byd. Y ddoethineb yma, lle mae o yn dwyn pobl ynghyd, dechrau gyda Doethion, a fydd yn y man wrth i Iesu ddod a thyfu a chasglu disgyblion o'i gwmpas o, wrth iddo fo ddod a chyflawni i fwriadau yma ar y dde, wrth iddo fo roi ei hun yn aberth yn ein lle, wrth iddo fo gallun iddo fo esgyn i'r nefoedd yn cyhoeddi bod y neges yna, y newyddion da mae'n gyhoeddi'r holl genhedloedd. Yr ydyn ni'n rhan o'r etifeddiaeth yna. Ydyn ni'n rhan o'r hyn mae Paul yn sôn amdano fo. Rhannu doethineb Duw trwy i eglwys. Casglu pobl at ei gilydd yn ei eglwys o bob cyfeiriad, o bob cefndir, o bob iaith ac o bob lliw ac o bob llun. Falle bod ni'n debyg iawn i'n gilydd yn y fan yma, ond yma'r eglwys diolch byth am hynny, yn cynnwys pobl o bob iaith a lliw a llun. Meidaf yn rhannu'r neges yna bore yma hefo mi, bod hi wedi cael dymuniadau gorau o'r India gan David arweinydd y côr fuodd yma cymuno cyfleu y neges yna i'r gynulleidfa
yn yr wythgrig yn gyfan. Na'n wedi bod yn ateb negeseuon o'r India wrth i'r un ddod i mewn yn gynnar y bore yma. A dyn ni'n diolch am y cysylltiadau yna, cysylltiadau ledled deiar. Doethineb Duw yn cael ei ddangos trwy i eglwys. A chitha chi a fi'r rhan o hynny. Ac felly, mae'r daith yma, dyn ni arni hi i gyd, y cerddediad yma. Fydde Paul yn bod ni'n cerdded mewn cariad, mewn goleuni, ac hefyd mewn doethineb. Dyn ni ddim yn cerdded fel rhai anoeth, heb wybod lle dyn ni'n mynd. Dyn ni'n cerdded mewn doethineb i fod. Oherwydd bod yn golwg ni, nid yn unig ar bethau'r ddaear o'n cwmpas ni, y pethau na gafon ni dolyg, y chocolates, y bwyd, yr anrhegion, y dillad, a hyd yn oed y cwmni. Yn golwg ni nid yn unig ar y pethau hynny, ond ar yr hyn sydd yn dragwyddol ac sydd i barhau hyd byth gyda'r arglwydd. Felly mae o'n dweud wrthom ni am gerdded yn ddoes. Ac mae o'n dweud hefyd wrthom ni am gerdded yn ofalus. Byddwch yn ofalus, meddwl yma. Cymryd bob gofal gan bod y dyddiau'n ddrwg. A neu byth yn nghofio wrth feddwl am gerdded yn ofalus, Parchedig Bryn Jones yn dweud wrthai am yn teng cerdded mewn gwth oedran yn yr ysbyty ar gyfer i'w brawd neu gilydd. Pan ti'n dod i noed i ti weld, mae'n rhaid ti watcha lle ti'n rhaid y dad, achos ti'n eisiau syrthio. Cymryd gofal oedd yma. Rhag iddo fo fod yn ofal ar bobl eraill bethau nhw. Bethau yn syrthio. Coffa da am danyn nhw. Bod ni'n cerdded yn ofalus hefyd, ac yn gwybod bod yna ganlyniadau i'r ffordd yr ydyn ni yn cerdded. Ac felly mae angen doethineb yn does, a dyn ni'n meddwl beth ydy hwnnw yn ei hanfod. Ac mae'r ysgrythur wastad yn deud wrthon ni ynglyn â doethineb Duw bod o'n fwy na gwybodaeth a bod o'n fwy na dim ond ffeithiau. Oherwydd yma hi'n bosib iddo chi cael llawer iawn o lythrennau ar ôl eich enw, bod yn ddysgedig dros ben, ond yn amddifad o lawer o doethineb. Dim common sense o gwbl. A dydy doethineb, neu doethineb ydy'r gallu droi gwybodaeth. Be da ni'n ei wybod i fod yn gwneud hynny mewn ffordd ymarferol ac ymhwyso fo i sefyllfaoedd ac amgylchiadau gwahanol da ni yn byw ynddyn nhw ar hyn o bryd. Fel y Doethion felly, yn ei amgylchiadau nhw, yn ôl y seren maen nhw'n ei weld, maen nhw'n cymhwyso hynny, yn ôl awfuddau nhw, ac yma nhw'n mynd ar y daith honno. Ac mae Bob wedi sôn o'r blaen am roi'r darlun yma, doethineb Duw yn ei eglwys. Ac y mae pan da ni yn rhoi ac yn ymwneud â doethineb Duw, da ni'n cael adlewyrchu'r unedi Duw ei hun. Oherwydd bod Duw God only wise. Duw sydd yn gwybod beth ydy'n dechrau ni, beth fydd yn diwedd ni. Ac yma hi'n ddoeth i ni ymddiried yn hunain yn llwyr iddo nhw. Ac mae Paul yn ychwanegu yn sôn wrth basio ynglyn â'r bywyd yma o doethineb felly, yn sôn am y defnydd i'w amser. Ac
mae hi'n addas yn bod ni'n sôn am hynny ar ddechrau blwyddyn. Mae bywyd does yn golygu defnydd iawn o amser dal ar yn cyfle, meddwl. Byddwn ni'n bedrych agwedd chi at wastraff. Mae'n gas gen i weld. Wastraff. Eto i gyd. Ac yn licio gweld bethau'n cael ei defnyddio. Eto i gyd, dwi'n cyfeithiad a neb arall yn waith os rhywbeth am wastio amser. Ond yn ni'n meddwl am y pethau yn y bywyd ni sydd yn rhy werthfawr i'w gwastraffu. Yn rhy werthfawr i'w cymryd yn ganiataol. Beth ni'n meddwl amdanyn nhw? Mae'n perthynas ni efo'n gilydd. Bod ni mewn cymuned hefo'n gilydd. Bod ni'n treulio amser hefo'n gilydd. Mae plant yn sillafu cariad yn aml, nid gyda'r llythrenau EKR, IAD, ond AMSER. Wrth i ni feddwl am yr amser dyn ni'n ei fuddsoddi i mewn i'n perthynas ni efo'n gilydd ac i'r pethau sydd yn cyfri yn y bywyd ni. Dyn ni'n rhoi gwerth o rhywbeth yn ôl faint amser dyn ni'n ei dreulio arno fo. Ac mae angen asesu y gwerthoedd ni felly yn goleuni gwerth amser. Ac mae Paul yn dweud wrthon ni ym mha fath o gyd-destun rydyn ni fod yn dal ar y cyfran yn ofalus ac yn boeth hynny mewn dyddiau drwg. Mewn dyddiau, fel da ni wedi gweld dros y flwyddyn a mwy diwethaf, dyddiau lle nad ydy pethau ddim yn gwella rwsyd. Mae yna fwy o gysuron, mwy o dargefnyddiadau. Mae bobl wrthi'n galed yn trio datrys broblemau'r byd mewn ffyrdd technegol a gwyddonol. Ond eto, da ni'n cael yn tynnu nôl o hyd, ydyn, i ryw dywyllwch pan mae dyn yn codi cledd i ladd ei frawd. Da ni'n cywilyddio weithiau bod ni'n mor gysurus yn y fan yma ac eraill heb ddim yn yn byd ni. Bod y fath anghyfartaledd yn dal i fodoli yn yn byd ni. Ac mae Iesu hun yn sôn am y dyddiau drwg yr oeddent wedi dod i mewn i'w canon, ond mae o'n dod mwyn rhannu ei oleuni, rhannu ei gariad, rhannu gyfiawnder ef ei hun, ac wella dyddiau yna hefyd. Felly, da ni ddal ar y cyfle. Yn yr ystyr yn bod ni'n prynu'n cyfleon, mae'r gair yn sôn am ddal ar gyfle. Mae'n sôn yn ei hanfod am brynu'n cyfle. Bod amser werth i brynu. A da ni'n ei brynio wrth i ni weld beth ydyw werth o. Mae Iesu yn prynu'r byd iddo fo'i hun, yn adfer ac yn gwneud hi'n bosib i ni'n gael yn hadfer ato ef ei hun. O belltith y gyfraith yw afel i ras ef ei hun. Ac mae'n am i ni'n brynu'r amser yn ôl. Prynu cyfleon i ni'n hunain. I fod yn gwneud daioni yn y byd, i fod yn dwyn gogoniant i'r arglwydd ei hun. Nid i fod yn workaholics, da ni'n ei weld ar y saboth, mae'n dal yn bwysig a mae'n hyfryd, fel mae'r Nadolig a'r flwyddyn newydd wedi disgyn ar y Sul. Mae'n digwydd bod ni'n hyn, dydy? Mae'n rhyw 7 mlynedd mewn gwirionedd. Yn bod ni, nid i fod yn brysur. Yn gwneud y defnydd gorau mor amser y mae Duw ei hun yn ei roi i ni. I ddal ar yn cyfleon mewn dyddiau drwg.
ac i wneud yr hyn sydd yn rhoi gwerth ar fywyd, a'r pethau gorau hynny sydd yn dwy clod i ddiw ei hun yn Iesu Grist. Ac gysgol â cerdded mewn doethineb, fel o'n i'n sôn, i fod yn cerdded yn ofalus, yn ddarfod yn brysiog yn y fan yma. Fel mae Paul yn sôn wrth Timotheus hefyd, mae cerdded yn ofalus yn golygu meddwl lle ydych chi'n mynd, a meddwl be ydych chi'n neud, a rhoi meddwl y tu ôl i lle dyn ni eisiau bod mewn gwirionedd. Meddai Paul wrth Timotheus, felly dwi'n meddwl bod yr adnod yna i fyny ar eich cyfer chi, ystyria beth yr wyt ti'n ei wneud. Oherwydd, fe rydd yr arglwydd i ti ddealltwriaeth ym mhob peth. Ystyria beth yr wyt ti'n ei dweud. Oherwydd, fe rydd yr arglwydd i ti doethineb dealltwriaeth ym mhob peth. Ystyria'r gair. Ystyria yr hyn yr ydyn ni wedi dderbyn oddi wrth ddim. Y gair yma sydd yn felys, yn ôl y salmydd, felys yn felysach na'r mel, yn dod â deall i ni ac yn olysysel i'n trad ac yn oleuni i'n llwybr. Y gair yma, mae Iesu hun yn cynyddu drwyddo fo mewn doethineb yn tioli a ffafr gyda Duw a'r holl bobl wrth i Iesu dyfu. Mae'n o'n tyfu gan ganolbwyntio ar air Duw, gan dyfu yn y gair hwnnw, gan roi y gair hwnnw ar ei gof, gan medru cyfeirio ato fo, a medru gwybod felly mae'n dod i ddeall bwrpas dwyfol ar y ddeall trwy'r gair yma, a mae o yn amsugno rwsyd ac yn tyfu fyny i mewn iddo fo ac yn ei gofleidio yn anwyl. Yn y rhain dweud, mae'n bosib bod Iesu wedi dysgu'r Hen Testament i gyd fel yr oedd o ar y pryd ar ei dof. Bod o gyd yno ganddo fo yn barod i droi ato fo. Ac yn yr un modd, i ni ar ddechrau'r flwyddyn, da chi wedi gwneud addunedau? Yna styriwch addo. Styriwch addo, darllen mwy ar y gair. Mwyn i ddiw gael rhannu o leiniau doethineb hefo ni. Mwyn i ni gael rhodio yn y doethineb yna. A mae o wedi ddarparu ar y cyfer ni yn ei air ef ei hun. Mwyn i ni mewn dyddiau drwg, bod yn gwybod beth ydy bwriadau daionus ar y cyfer ni. Mwyn i ni gael rhodio yn y llwybrau cyfiawn yna, llwybrau cyfiawnder, mwyn ei enw, yn mae'r salmydd yn sôn. Ac wrth i ni ddod at fwrdd y cymryd, ni'n cofio ar ddechrau'r blwyddyn am yr ymrwymiad yna. Mae'n gyfle i ymrwymo, i ddarllen y gair, dyna pam bod yna galendr 40 diwrnod dim ots faint gymwch chi, os da chi'n ymrwymo i ddarllen y gair yna gwnewch hynny o ddifri. Gwnewch o gyda chysondeb a gwnewch o'n wedigaeth. Mae'n galendr sydd yn gosod allan darlleniadau drwy'r Testament Newydd. 20 diwrnod os da chi'n cymryd rhyw 6 pennod ar y tro. Dim ots os da chi'n cymryd 3 pennod, i gyfieithu 80 diwrnod. Dim ots os da chi'n cymryd 1 pennod, i gyfieithu y nes at flwyddyn wedyn. Ond yn bod ni yn gwneud hyn, yn bod ni'n ymrwymo i wasanaethu'r arglwydd ac yn cofio pwy ydyn ni, yn cofio bod ni i rodio mewn doethineb. Ac mi fydd gan Wesleyaid, y Methodistiaid Wesleyaidd, a mae wedi bod ganddyn nhw ers dechrau i eglwys eu henwad.
1730au pan gafodd John a Charles Wesley troedigaethau. Ac digwyddodd hynny yng Nghymru hefyd yn hanes Hywel Harris a William Santgelyn a Daniel Rowlands ac ati. Ond i bod nhw'n ymrwymo, a'i bod nhw fel Wesleyaidd yn gwneud hynny ar ddechrau blwyddyn. Rhai ohonoch chi o draddodiad Wesleyaidd yma, ac mae o yn ymrwymiad yn gyfamod ardderchog i fod yn ei wneud ar ddechrau blwyddyn. Felly, os ydych chi'n gallu gweld ar y sgrin, os ydych chi'n gallu gweld ar y daflen yr oddwyd i chi, mewn Gymraeg ac yn Saesneg yn y fan honno. A dwi ddim eisiau i chi fod yn darllen yn ddifeddwl ac yn gwneud cyfamod a chytundeb hefo'r arglwydd ond i baich bod chi eisiau ei wneud o. Nid baich bod chi'n barod i ymrwymo ar ddechrau blwyddyn i wneud hynny. Dyn ni'n eisiau bod pobl yn deud rhywbeth, nad oes gennyn nhw ddim bwriad bod yn ei gyflawni. Dyn ni'n eisiau i bobl bod yn priodi i gilydd, heb bod nhw'n gwneud hynny mewn gwirionedd, bod yn cyfamodi efo'i gilydd, bod yn dwyn eu plant i'w bedyddio, dod â nhw i mewn i'r cyfamod yna, heb bod nhw eisiau gwneud hynny mewn gwirionedd. Mae hwn yn yr un modd, gyfamod ar ddechrau blwyddyn. Ac os ydych chi, mae'n dydda i ddim dicach, os ydych chi ddim yn ei ddarllen o. Ond os ydych chi'n awyddus i ymroi fwy i'r arglwydd ac i wael, ac i rodio mewn doethin, yna darllenwch cyfamod yma gyda mi ac mi wnawn ni gyfamodi hefo'n gilydd. Bod yna ryw nerth i'w gael yn hynny hefyd yn does. Felly mi wnawn ni hynny cyn i ni fynd dim pellach ac at y bwrdd hwn. Cyfamod dechrau blwyddyn o Wesleyaidd. Efo'n gilydd. Nid wyf mwyach yn eiddo i mi fy hun, ond i ti. Dyro i mi'r dasg a fyny, gosod fi gyda'r neb a ewyllysgu. Dod fi weithio, dod fi rioder. Gosod fi mewn gwasanaeth drosos, neu tro fi heibio er dy fwyd. Dyrchafer fi, neu darostyniad fi drosos. Na fi'n gyfoethog, na fi'n glawd. Dyro i mi bopeth, gar fi heb ddim. Yn fi atal ac o'r galon, yr wyf yn ilfio popeth oll i ddewyllus a dychymyn di. Ac yn awr, gwasanaethus a bendigedig ddim, dad, mab, ysgysbryd glan, yr wyt ti'n eiddo fi, a minnau'n eiddo ti. Bydded felly, a bydded i'r cyfamod hwn a wnaed yn awr ar y dde, bod wedi ei gadarnhau yn y newydd. Amen. Atwch y cyfamod yna. Rhowch ato. Cofiwch yn ymrwymiad ni iddo fo ac i'r arglwydd ac i'n gilydd hefyd. Ac felly, ddawn ni a neilltuo yr bara a'r glin yma yn arwyddion o'r cyfamod tragwyddol a Dyw wedi wneud hefo ni yn Iesu Grist, lle dyn ni'n gweld amlygu ei amryfal a'i ogoneddus doethineb yn wyneb yr arglwydd Iesu Grist. I roi ddiolch am yr bara, ac yna mi wnawn ni ganu yn bara gwyn. Dydy wein tad, dyn ni'n cyflwyno yn hunain i ti, yn cyflwyno y bwrdd yma i ti, yn cyflwyno'n gilydd. Ni newydd ymrwymo hefo'n gilydd, i ddilyn di'n ffyddlonach, i fod yn gadael i chdi'n harwain ni, ac i chdi fod yn ben yn y bywydau flwyddyn hon. Adwydd cynorthwya ni, i gadw at yn ymrwymiad, cynorthwya ni arglwydd, i gerdded mewn doethineb gyda thi.
y flwyddyn hon. Yr arglwydd, dyn ni'n gosod y bara yma, a'r gwin yma, o'r neilltu, mwyn i ti siarad hefo ni trwyddo fo. Fel yr wyt ti'n gallu siarad hefo ni trwy dy air, ni di siarad hefo ni trwy'r elfennau hyn hefyd. Y bara yn arwydd o gorff Crist wedi dorri ei mwyn. Y gwaed hynny ac yn lleolir gan y gwin hwn, cwpan yma, a yfodd Iesu ei hunan, ac yr ydyn ni'n cael yn rhan ynddo, oherwydd i fod wedi bod yn fodlon ac yn unig mynd i'r groes trosom. Arglwydd, bendithia ni wrth i ni gymuno hefo'n gilydd, ac wrth i ni gofio bod ni o gwmpas dy fwrdd di arglwydd Iesu, a dy fod ti yma gyda ni, ac y byddi di gyda ni, ac y byddi di mynd ar y blaen i ni, yn goleuo'n llwybrau ni, os y byddwn ni'n cadw'n hunain yn dy lwybrau cyfiawn di dy hun. Nertha ni yn cerddediad arglwydd, nertha ni ar yn taith, yr union ar y ffordd, mewn dyddiau drwg, mewn amialwch rwyf yn trigo, arglwydd, neu di arwain ar y blaen. Mae bod ni'n gofyn y cyfan yn enw Iesu Grist. Amen. Felly, wrth i ni ddod ar elfennau yma oddi amgylch, yn fara a gwin hefo'i gilydd, i chi gymryd y cwpanau sydd gosad at ei gilydd, yn fara mewn un ac yn un yn y llall, i bob un ohonoch chi. Nawn ni ganu emyn, i'r 767, mi ganwn ni'r 4 pennill cyntaf. Cymer Iesu, rheinioes i, fyth i fod yn eiddo i ti. Y 4 pennill cyntaf yna. Yn syml felly, nawn ni atgoffa'n hunain o eiriau sefydlu'r swper hwn, fel mae'r Apostol Paul yn ei dderbyn ei hunain. Oherwydd
Fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd. Yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu nos y frydychwyd ef, gymryd bara. Wedi iddo ddiolch. Ei torodd gan dweud, hwn yw fy nghorff, sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdano. Ni wyta bawb o'r bara. Ac yn yr un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud, cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Newch hyn bob tro ryddwch ef, cof amdano, oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, yn yfed y cwpan hwn, rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Fyddwn felly mewn ffydd gobaith a chariad. Roeddwn diolch i ti arglwydd am i ti yn croesawu ni at y bwrdd hwn. Helpa ni neu groesawu eraill y flwyddyn hon sydd yn dod. Helpa ni i ddangos doleini'r byd. Helpa ni arglwydd i rodio mewn doethineb a chariad a goleini. Fel y gwelo'r byd. Byd anghennus hwn. Deithas o'n gwmpas ni. Dyfod ti yn cynorthwyon yn cerddediad ni. Dyfod ti ar y blaen i ni ar yn taith. Yn bod ni yn rhodio yn doleini di arglwydd. Mae llawer wedi'i ddweud, llawer eto yn aros i wneud. Helpa ni beidio di galoni arglwydd gan yr hyn sydd i wneud. Ond helpa ni wybod bod y ras di yn ddigon ar yn cyfer ni. A dy fod ti yn nerthu ni i wneud yr hyn yn union yr wyt ti wedi baratoi ar yn cyfer ni. A dyn ni'n ymddiried yn hunain i chdi sydd yn gwybod y cyfan yn alffa ac yn omega mwyn Iesu Grist. Amen. Lle mi ganwn ni'r ddwy bennill olaf yna o'r emyn 760 a 7. Yn rhoi bob dim i'r arglwydd. Ranwn i'r fendith efo'n gilydd. Gras yn arglwydd Iesu Grist, a chariad a chymdeithas Iesu blaen, a byddod gyda ni o rawr hon, hyd